wathu amene tamusonkhanira pano kuti atilimbikitse ndi mawu ake mu nthawi ino. Tidzapempha tonse kuti tiyendetse kule mitima yathu pamene mawu a Mulungu adzabwera pakati pathu kutilimbikitsa, mawu a Mulungu adzabwera pakati pathu kutitonthoza. Tiyeni tikhale omasuka kuwalandira mawuwa, chifukwa mawuwa akubwerawa si a bambo athu amene akuonayi, koma ndi inu ndine amene tili ndi moyo, chifukwa tsiku lina tichokanso pa dziko pano tidzakhalanso ngati chonchi kukakumana ndi Mulungu wathu. Tifuna tipepesenso a group achilomoni chifukwa chotaya mmodzi mwa nanu mmodzi mmenemu amene amatumikira kuthandiziraso ntchito zosiyanasiyana mmodzi mmenemu, komanso tipepese mafumu onse amene akuperekezani pa chipinjo chimene chikutothozani ndi kulimbikitsani. Pepani kwambiri. Tipepesenso akhansa la dera lino bambo Philip Chichowa. Pepani chifukwa chotaya munthu mmodzi amene timathandizana naye chitukuko mudera muno amene achoka chonchimu, ndikuti ndithu tikuzaza gapu imene ilipo imene wina aliyense sangathe kuitsekayi, koma tikudziwa otithandizira ndiye Mulungu basi amene apitize kutitonthoza tonse kutilimbikitsa. Pepani azipani zosiyanasiyana, atsogoleri azipani zosiyanasiyana amene muli pakati pathu ndi amene mukuyendetsa mambo amenewo. Tiliso ndi mashado MPs ndi makhansa osiyanasiyana, mwina chifukwa cha nthawi sindingathe kutchula dzina lanu mmodzimmodzi, koma tikuona ndipo mpano. Pepani kwambiri. Tipepesenso tonse akumudzi mmene mwa Chilomoni amene timakhala pafupi ndi bambo Charles Mlota amene tikuwadziwa. Bambo Charles Mlota tsiku la lero tikunatinso pano ndi malemu. Pepani kwambiri. Tipepesenso ogwira ntchito zonse za boma komanso ogwira ntchito zomwe sizili za boma amene mwachitirira ulemu kubwera ku mpingo uno kuti tidzakhale pa mwambo umenewo operekeza bambo wathu. Pepani amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pepani. Kuno tasonkhana ku chechi ndikonena kuti tingokhala ndi mwambo wa mapemphero, zoyankhula zambiri kapena tigawo la zolankhula ndimene tinayambira ku nyumba kuja kusiwa kuti onse amene ameneka kuyankhula pa mwambo umenewo ayankhulapo ku nyumba kuja. Komabe mwina kanthawi kenakake tinamvabe kuchokera ku banja kuti mwina mwana mmodzi afuna kulankhulaso kuno ku chechi. Tizangokupatsani kanthawi kochepa chabe kuti mulankhulepo zimene munakonza kuti mutilankhule mkati mwa service imene ndinafotokoza mambo athu ungokhala wa mapemphero kuno. Ndiyeno tisanafike ku gawo la mapempherolo tifuna tingofotokozapo mbiri ya malemu bambo Charles Mlota. Iwowa ngati ife timadzira kuno ku mpingo timanyadira kunena kuti Prince Charles Mlota. Moti tsiku limenelo likukutenga limene amayi ndi malemuwa amapanga zinyo mavozi awo akusanana akuveka damaliri mwatsopano. I think inali chaka cha 2022 ngati ndisakulakwitsa chamu January anakhala pamene amayi wanyadira anachita kunena kuti ine nditengere Prince Charles Mlota. Zinali zosangalatsa kwambiri zoti kuyambira tsiku limenelo tonse timadziwa bambo Charles Mlota motero, munthu wansangala kwambiri, munthu wocheza wina aliyense, samayang'ana kuti uyu ndi wamkulu bwanji, samayang'ana kuti uyu ndi wang'ono bwanji, koma aliyense amacheza naye chimodzimodzi pa mpingo pano. Ifenso tidzawasowa ndi ntchito zawo ndimenenso amakhalira kutumikira pa mpingo pano. Iwo pa mpingo pano wa Michilusisedi anabwera kale kwambiri chama 1990 ndi kale kwambiri, onera kuti ndi nzatu umodzi umene wakhala kutumikira pa mpingo pano timadalira ndithu. Moti iwowa anakhalaponso mkulu wa mpingo pa mpingo pano atumikira ndithu, anali mmodzi wa session wa mpingo uno. Komanso bambo Charles Mlota kapena kuti bambo Prince Charles Mlota iwo anali member wa men's ministry.
ndikuziwa ine mene nkamba men's ministry panopa kufikira kuti tifike pamalo tikuvala ma uniform George. Iwo analisoma mmodzi mwa azibaba mamalimbikira kwambiri anali cohort yoyambirira ine yovala men's ministry pano pa mpingo wa Mississippi. Komanso tiwowa sanangokhala Kristu wekha komabe amagwiranso kutumikira makomiti. Iwo komiti imene atumikira nthawi yayitali ndi komiti ya mgonero. Komiti ya mgonero ndi komiti ya mgonero ndionena kuti timene matitumikira ife tonse ngati Kristu pano pa mpingo wa Mississippi pa tsiku limene mapamanga tili mgonero wa Ambuye. Iwo anali munthu mmodzi amene timadalira mu komiti imene akutumikira. Mwachidule timulata mzimu wa malemu Charles Mota uuse mu mtendere. Pepani, pepani, pepani nonse. Ndiye apapo tisanawe mkatikati mwa programu ina tingopempheratu ana oyimirira anatha amene asankhidwa takankhulatu kuti mwina apite tsogolo kuno kuti atilankhule kenakono tipitirize ndi mwambo wa mapemphero. Kanthawi kochepa ngolankhulako mwachidule komanso kufunikirazo zimene timafunika kulankhula. Toyamba kupereka ulemu kwa mfumu Chilomoni ndi mafumu onse amene mabwera. Kupereka ulemu kwa mpingo, kupereka ulemuso kwa andali asipani zosiyana-siyana. Ife monga oyimira ana watu mkuthokoza kwa nonse amene mwafika pano zatiperekeza zatithandiza kulira paimfa ya bambo athu. Chachikulu chimene nganene choti ndikuthokoza kwambiri anthu nonse akuno ku Chilomoni pa chisamaliro chimene mwakhala mukupereka kwa bambo athu kuyambira panthawi yonse imene anali bwino ndi nthawi imene amadwala. Pa chimenechi ife sitikutenga chinthu chophweka. Ndikuthokoza kwambiri ndipo mumve kuthokoza kwathu. Akumpingo ndikuthokoza kwambiri chifukwa chokuti pasiku lililonse makhamu kutikiza mapemphero. Pa chimene titizikomo kwambiri musasiye kutifungatira pamene tasala kali kuti anganira mayi athu amene alipo kuti mungathe kuthotozabe pakulira kwathu. Pa chimenechi tikutizikomo kwambiri. Pempho langaso kwa ana tonse osala tikhale kugwirana manja kuti tikhale tili ogwirizana mene tinali kale mene anamba tiphunzitsira bambo athu kuti tikhale ogwirizana wina ndi mnzake. Kholo lathu linali loti mlumikizi wa ana tonse. Kuntundu kwathu palibepo mwana wina aliyense amene asanakhale kuleredwa ndi bambo Mlotha. Tonse taleredwa ndi bambo Mlotha. Ine chitizasowa kwambiri ndipo ndife olira pakutaya kwa bambo athu. Ndilibe zambiri zonena ndingoti mzimu wawo uuse mu mtendere ya Kristu. Pepani, pepani, pepani akubanja chifukwa cha imfa imene. Munthawi ino tidzawala mapemphero, tidzayamba mulungu wathu mapemphero pakuimba nyimbo namba 85 kucheka kuti ena tatenga zakale zichatilakali nazo bendeni 365 amene ali kuthekera kuti aime tiye tiyimbe kuimba ndime zonse za nyimbo imene.
Chigwa cha ntuzo wa imfa sindidza oba choipa pakuti muli ndi ine monga Atate achitira wana chifundo Mulungu achitira tikali tili chete nthawi imene yambwere ninanendo kwa ife zinthu zanu zachikalire titonthozedwe ndi kulimbikidwa ndi mawu anu opatulika tikhale ndi chiyembekezo titulutsidwe mu mtima wathu ndi chisoni chathu ichi tilowe mkwapa tuwe mtembele wanu mwa Yesu Kristo mbe watu. Patayina tizamba kuwerenga kwa mawu a Mulungu mawu ngachokera chipangano chakale buku la Mika chapter 2 tizawerenga ndime yoyamba mpaka ndime ya 11. Timve kuwerenga kwa mawu kuchokera mu buku la Mika 2 ndipo tidzayamba kuwerenga verse 1 ndipo tikamalizira verse 11. Buku limeneli kupezeka pa page number 811. Mika 2 tidzayamba kuwerenga verse 1 ndipo tikamalizira verse 11. Pali mawu otitsogolera
kuti mawu akutsutsa akulanda za eni. Verse 1. Tsoka iwo akulingalira chinyengo ndi kukonza choyipa pakamwa pawo, kutacha mmawa achita popeza chikhozeka m'manja mwawo, ndipo khumbira minga nayilanda ngakhale nyumba nazichotsa, asautsa mwamuna ndi nyumba yake, yinde munthu ndi cholowa chake. Chifukwa chake atero Yehova, taonani ndilingalira choyipa pa banja ili, chimene simudzachotsapo makosi anu, kapena kuyenda modzikuza inu, pakuti leleli ndi yoyipa. Dziliyo adzayenda fanizo la kunena inu, nadzalira machokerera ndi kuti tapasuka konse iye asintha gawo la anthu anga. Andichotsera ili akira olutsa minda yathu. Chifukwa chake udzasowa kuona chingwe chakwene msonkhano wa Yehova. Musamamenyera sadzanenera kwa awa, matozo sadzachoka nyumba yakoile, mzimu wa Yehova izi ndicho zake koni, mawu asandichitira zomwe makoni. Iye amene ayenga chokumbula koma ngakhale anthu anga anamuka ngati mdani. Mukwatula chofunda malaya aliyo opitirira, mosatikisika ngati anthu osafuna nkhondo. Mwawataya akazi ya anthu anga kunja kwa nyumba zawo zokondweretsa. Mukuwataya kunenerero wanga kwa ana awo kozapha. Nyamukani, chokani, pakuti popumula kwanu sipakwayi, chifukwa cha udindo wakuonda ndicho chilengedwe chachikulu. Verse 11 yomaliza. Munthu akayenda ndi mtima wachinyengo ndi kunama ndi kuti ndidzabwera kwa iye zapfinya ndi chachuma, iye ni wa anthu onse. Uku ndiko kuwerenga kwa mawu athu ndipo kwa iye Tsainu tinjolo alikivyolera mayimbire tizapempha kwaya men's ministry mukupasa nyimbo imodzi tena tizapemphayo tikwaya ampingo uno kuti sikupasa nyimbo imodzi amene tifaja nthawi timalana kwaya nawonse tikatiza kuimba pamene tikutapite kumanda titero mosunga nthawi. Ministry kwaya youth choir na finance choir. Daí sim, mãe. Daí sim.
Alemekezeke koma akuoneka kuti mwezi kwayaza akapatali patali ndeta pasi nthawi ina koma ngadawu modzi kwayo muli mokonzeka tatipaseni nyimbo imodzi.
mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera Mulungu mmodzi. Amen. Pepani akubanja pepani amfumu ndi mafumu amene akukutani. Pepani anzathu akusakata kudokansi. Pepani mpingo wonse wa Minjiro idali kumvetsera mbiri ya Mlota. Mmene timafika ife kapena ine kuti Baba Mlota atapaleledwa kuyamba nalane banga zina timadu tsataka bakonde ngati ndiliwiri koma shuga amawatengetsi ndikamawawira ku devotion mapasi 4 iwadzuka uswatende pamumota nthawi mayi abambo sadakoni shuga iwawo. Patapika penipeni pamene anagonekedwa kupanda shuga komabe anayima mwa Yesu. Zoyamba zawo zauzimu ukawapeza pena kamaya kula kumase kona mkulu analotitsi pakumva kuti Mulungu wawapereka imfati na madara Mulungu mtumiki wana akapumule. Pamene timaona kuti pamene wina wako zikantha ya idale pakuti pena mambo yake nakungamba mbuye kwa inu kuli mmoja ndipo chili chikukumiri mama akakukulupiro kwa onse amene amakukumbirira kuti Mulungu ndiye mwini zonse. Pamene mondeta vana kuti kusa tatenga ni mbali imene pamene nasoka kwa chikuye chipapinzi yao tunanika mondeta ali mtunda mutsi mwene achokera mimani mota nanso wake wachikube wazima kumabe mawa amene amatilimbikitsa amati kusosi yanika Mulungu sasiya wake tiye tibwerere kumalemba ndi munthu wa Mulungu yimika pamene tawerere pamene yatene pamene ali kulena kuti mnyamukani tokani pakuti popumula pano ipano ano nyamukani popumula pati sipano mama ndipumule yensa kuswatele kyasosiyana
mpaka Mungu kwa madai sipopumua umeanza tena nganga tuke mawazo kwezi nzibala ndila ibadi migari ana mpamu nene pamu amene ana kupeleka kutoka wa mami kwenye ndipo mpamu nene ana kupeleka kwenye miga mitayi nene kunali akina Yesaya akina Amosi akina Hosea na upani katika nutenga kwa ajili ya bila nte amutuwe kwa utumika utenga wake analimuongelea kumipeleka Galilea kwa Yuda pamene kanza wakana kwa Samaria ni Yerusalemu kulia asini wao mitima yao amutiwe kwa makazo ya sisi nitayimene mnayula mulirwa muntu woyipa ndi amena sanatara hiyo ikara ziwa kwa wote mapano amena sanatara ziwa roho za wina ni msaka amena sanatara ziwa zoaya na lana ulanda zaweni usubule gonyatsi le matindi gaya kama wele sina sasa ndisale ngende sina siya kulanda mina kuona kudini kwa watu Katulu walendedwa huko siri kapena katulu kule kuchomo akapige kwa mcho akagawa kwa jemo potres katulu suwa akape kagala ndani akape kagala ndawona pakika katulu wakumwe pakika katulu wakumwe Ismena analojika antumapa ninja mangapa awakatele kama bele kwa ule chibada chapa mama pesa so kibana kanga tsis ya kujibu pamene mtu akamata mambo kuja kwa Mungu kapena nene nije wajale ukwezi kale ukwezi umakandi chikubiriro kuti ngataza kwa osuwa ne kumatsiri atasifika kwenye balance asipule bana Mtima wosikudekera mtima wosikonda mtima wokuletsa kutsiko mtima wokuletsa muzinthu zosiyana anthu amakulira kuyona chimodzi mmene tikuyenera nthenda zina zimene zikayenera kuti ena akapeze komwe ayina chilitsidwe naapeza mtendere
maganiza kuti achapita ndichani achiri muntu akadapasika panado akadachi pamene mawamu wakona kuti mamuka pakuti pokumulira mpamwe kwa ajili kunena pemezi chifukwa achadino akamunga ndiwomumbeza amene ali ndi mtima wosimba wodzikweza wena mamvika kutika wena mwana ukasauka wena mkatereva chochepa kuna tsinzi tiri amene mungapumula tiri malo amene mungakatazirika Yesu atiri kuvula koma sitikusi anditi kudandaula koma sitikusi mikandani zakalele akalifunisisa kuti titembele mutetitembele kwa Mulungu timuyang'ane Mulungu timudziwe Mulungu tikamudziwa Mulungu zopoteza na sungakalekeso kuyudeya sokunali zopoteza na suka kunali kupembeza mafa usiyane kupembeza sikunali kupembeza mafanoka kunali zijja mukuzitsira ngakhale mukuyenda ekiwambe ufiti amaziyereza mungamendaleretsa kubva mwinjo ngadanganazerezi koma mkati motakaona fiti cheneshe kumasusanisa ngakhale komanso sufitoka kunalisiwele samasanamasa winajiwelewele kumakhala kupipirisa usiku tikanena mawu amene ndikuti mkaziyo kapena mamuna mswa ndizimene Mulungu analipikidwa nazo ndizimene Mulungu analifuatira mtutu wa Yuda ndizimene Mika adali kupeleka utele oli basi inifaza makaba ndizimene lero ziripoti zosachita kusima maleli malinzi simatokule mtsikana wako wako ndana mnako akosa
basi magazo muda amaya palapa zamu ni masuka njifuata kama mtu ali kunayo wewe sasa kile la kwa siku hii taona sasa kile kwa mmoja hivi kwa kusasa simple amenambira kuti tazimenezi ali mumpingo wamipingo usifusi amene akuti tazimenezi ambiri mwenye asoko simakazo zimesejiso ninapendoli timangolitenge ngalichosemelera mwina mawamuluwa timangu atenga ngati nthano chabo sopositsewerera koma tikatwake ubiriku tikakaima pamaso pako ndidakuyika kuti ukhale munthu pamapingo yako nditaima pamaso pako ndizalephera mutu wanga kuyimitsa ndidakuyika kuti ukhale woyang'anira mdziko ndidakuyika kuti ukhale woyang'anira mzimu mwina ine ndine tizakhala titayiwala atsationesa katundu amene takati katundu anali katundu wanda anali wa tizaswatiri akusa katundu iwajalicha aupezeka bwanji mama umapeza ati kupano wina olembera mkiro siseti ukapezeka nyumba ya mtu wapi wote nyumba ya mtu ya chalichi Yoma saoneka sikulo samuka abusa kuti abusa mpanoto tuwachali chitu ukukweza sukari ukodineza ukodineza sisaukira okondo mambwe ndinthawi nkatino pamene ansakali kuchoka tete kutsimu ndinthawi nkatino pamene ansakali kusamu kuda kupita kuti kudile sinsakutasi okondo mambwe amayi nthawi imene mukutumikira monga mayi wa mbana tumikira ndi mtima wanu wonse akalephera kukula mfano wanu akalephera kukula ataya kuona kaine mwinjomwe wakusamusapa musakule mwinjomwe kaine pamasapa mungu nenjo yanekaenda josa ndivalekaichishatai kana kutumuchimutsimusi muli ndi mpando wanu umene mmakhalira mudzimu ndani mpando wanu muzakhambadwa nyosumwe kusowa chiwumilikula pamaso pa Mulungu nicho kunachitira kwambiri zokondwerezana zowalira katundu kulanda nyumba za masiye kulanda kete malo kaswa jowe kwa pamaso pa koma tsiku toseteza tsiku aliyesa tsadoka pamalo pa mitima upesa pansi
palipa pachiuka zinthu zosiyana zonyansa zosayenda pamaso pa Mulungu zimene ine ndine ndichita kusunga nditendeka kudali kwena koma tikayima pamaso pa Mulungu ndikayima pamaso pa Mulungu koma Ambuye atitengese Ambuye atitengese ndidziwe Mulungu pamene ndili pamudza pamene ndinagoda pasi Mulungu inde ndaona kulepera Mulungu ndaona kutsoka kwanga sindachite bwino dziko la Malawi lomvesa chisoni lomvesa ngakhale kamakanganirana kuti akundisafirire dziko wandeleti lomvesa manyansi soyamira mamuti tikalalike asogoleri za uzimu timudziwe Mulungu tili mu usogoleri momwemo Mulungu mwandipasa paswiri mundisogolere ndi Mulungu mzimu wanu undisogolere nanji kulonjeza kumene tili kulonjeza ndizakukumbira bizukuzi komodi pamene tili kusimba na moto pano apsiyaza tikulu Ambuye atitenge vifundo sitikunamizira abanyali bafe koma tikukunamiza Mulungu Mulungu tisogolere dziko la nyansi la ina Mulungu tichotse mawaso inali kukhala dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate mu dzina la Yesu Kristu tikukuyamikani chifukwa cha chisomo chimene munawapatsa pamoyo wake kuti pamene anali ndi moyo wawo wamphamvu wathanzi mwa chisomo cha Ambuye anasankha kukwera inu Yesu ndipo anakutumikirani mwa mtundu woterewo pamene ifenso tikuchitira umboni wa cha utumiki wanu. Chifukwa chake tili kupezeka mchipinda chinu Ambuye tikuti nsipomo. Chifukwa chake tikugonja pansi pa mpando wanu wachifumu Ambuye modzichepetsa kuti mulole mzimu wawo usema mtendere wanu. Mukumbukira Ambuye utumiki wawo wonse ntchito yonse yabwino imene munayigwira ndipo muyipatse mphamvu yake yoyenera. Asiya mbumba kudziko kuno amayi ndi wana ndi wena wonse achibale pamodzi ayo kuyesera athyoka Ambuye twali pakamdzanzana mukhale mchirikizi wawo tikufumuka mbuto ino tsopano tikulowa mauzimu kitira kunditsogolera zitengera ule mwenye matana kudzina la Moses dzina la Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Ambuye alemekezeke chifukwa cha uthenga wamphamvu umene watilampa nawo tidzasowa tichowelengula mawu otidzudzula kukonzekeretsa amene akwawo palibenso tsiku lina limene tingatene kusintha kapena kukonza miyoyo yathu loposera lero limene Mulungu watipatsa moyo ndi kupuma chonchi tiye tiziwoneke bwinobwino miyoyo yathu iyi tikunena kuti tichite choyenerera koma choyenera chake ndi kutsata njira yachoonadi ndiye Yesu Khristu
kutheka kumcheche timatha kukhala kuti tikabwera chonchi ena tibe mpingo ndi komwe ifeto kuno mpingo wa Mississippi kati mulibe pina kake mpingo kumene akukulandirani bwerani kunoko amene mulibe mpingo tizakulandirani mukhale mamembala a mpingo tizilimbikitsana mawu a Mulunguwa kupitira tsiku limenetu Mulungu akatitenge pa dziko lino lapansi. Tithokoze kwambiri chifukwa choti tachitabata ngati mpingo ambaye alemekezeke ndipo ife timapempha ngati mpingo wa Mississippi kunena kuti program yathu imatha pamene abusa apereka ndalitso tikhale bemene takhalira kufikira nthawi imene abusa apereke ndalitso tizangoyankhapo pang'ono kenako tizati kupamba ulendo opita ku nyumba kumene takasungireko bambo Charles Mulota. Mafasa tuengeza na mpingo wa Mississippi chilebezo chimene wapereka chakwana 71,050 kwacha. Chilebezo chonse chakwana 71,050 kwacha cha mpingo wa Mississippi. Chimenechi tipereka kwa mpendwa. Panthawi ino timve nyimbo yotsekera mwambo wathu mapemphero nyimbo nakafyani kamtene amene matenga yakale 183 tenji nyimbo mpaka tilandalalitsa. Kisomo cha Yesu Kristo ndichikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera kumakutikani nonse mali kamalika wonse katika tsopano kufikira kunthawi zosatha. Ketika jauhkan jadi kalimatmu, kalau mau beli yang kedua, dengan ini pasti pemandu seperti ini seperti di macamnya, sejauh yang ekonomi sendiri, nak coba-coba ini macam yang bersama program ini kita mempunyai watu
simulota kuthokozeni kwambiri amene ndikusiyana-siyana amene muli pakati pathu komanso atsogoleri osiyana-siyana azipani kusiyana-siyana enanso ndithu oyima patokha amene ndikuwapekesa kwina pamawu kubwerachi kuyamike Mapinduzi. Thank you.
Amen.